Bodei khe akhe tongmo. Jang bo khe. Bono rasu ye tha. Tini 5th June 2026 saltheh wo PKC Para HS School, Tuinani Udaipur Gumoti, Tripura ni school nouh ni computer classroom, are khe ba computer lab ni building wo grill raso ye sihkhao rao hah ha. Computer classroom ni desktop full set keha khau ye tuinang yag ha hing ye kautma kasa ha. Akhe tre keha set ni khe UPS khau yag ha, are hing ye kautma kasaphi ha. Abo school wo phai ye souhphai ha Gorji outpost ni OC bromnang Topon Chandra Das. Akhe kautma thumnai rao no abo patimung no skru ye sakhouh khnari ha PKC Para HS School ni teacher in charge bromnang Suborno Jamatia, akhe SMC chairman bromnang Biman Chandra Reang. Phai di chung khna ye nailai na, srai srai aro wo tma ong ha, brekhe ong ha abo ni kautma rao no. Bodei khe ye joto si ya no si ya nai, nuh ya no nuh ya nai, khna ya no khna ya nai ni baoh panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. আচ্ছা, আপনার নাম কি? টুনু মিয়া। আচ্ছা, আপনি, যে শুনছি আমরা যে আপনি এখানে এসে এই যে ঘটনা, আপনি প্রথম দেখছেন যে গ্রিলটা ভাঙ্গা আর তালা ভাঙ্গা যে চুর করা হয়েছে, হ্যাঁ, স্কুলের জিনিসটা বা কম্পিউটার, এটা সম্পর্কে আপনি কিভাবে প্রথমে দেখছেন, এটা বলবেন। এই তো আমরা স্যারে, ইনচার্জ স্যারে আমার ফোন করছে সকালবেলা যে আজকে আমরা স্কুলে একটু কাজ আছে, তুই আপনি 7টার দিকে আইয়েন, আমি 6:30 গজে পৌঁছমু, এবারে আমি 7টার সময় যাই পৌঁছমু, আপনি 7টার দিকে আই পড়েন। তো আমি আইছি, আইয়া দরজার সামনে না দাঁড়াইছি, দাঁড়ায় আটকা ঘুরে এদিকে দেখি যে ওই জায়গাটা, এই গ্রিলটা কাটা আর দরজাটা একটু খোলা। তখন এখানে দাঁড়ায় এই দরজাটা না খুললে স্যারের কাছে আমি ফোন করছি যে, "স্যার, স্কুল তো চুরি হইছে, এইভাবে দরজা খোলা, গ্রিল কাটা।" হ্যাঁ, তখন তান স্যারে কইছে, "আমি গুরু ভক্ত আছি, আমি আচ্ছা ঠিক আছে আইতেছি।" আমি বলছি, "স্যার, তাহলে গজ্জি থানাত কইবেন, না হলে SMC র একটু চেয়ারম্যান রে ফোন করেন।" হ্যাঁ, তাই কইছে, "আচ্ছা ঠিক আছে, আমি ফোন করতেছি।" আমি অতটুকুই। এবারে স্যারে আইছে, স্যারে আইসে পরে আবার গজ্জির থেকে। আপনি তো এই এলাকার না? আমি স্যার এখানে বাড়ি। তা আপনি কোনো সন্দেহজনক ব্যক্তি বা এরকম কোনো এখন পর্যন্ত জানা যায়নি? না, না, স্যার, এটা তো আমি কেমনে বুঝবো? এটা কেমনে বুঝবো আমরা? এটা তো আমার কোয়ার মতন সুবিধা নাই। প্রশাসনের খবর দেওয়া হয়েছে না? হ্যাঁ, স্যার কইছে, স্যার আইয়া ফোন করছে, SMC ও ফোন করছে, SMC চেয়ারম্যানও আছে স্যার। ঠিক আছে। তারা ফোন করছে, স্যার আইছে। হারানো গেছে? স্যার, ওখানে স্যাররা ইনকোয়ারি করছে, এটা তো আমি ঠিক কইতাম পারি না, এখন স্যাররা জিজ্ঞেলে স্যারের কইবো আর কি, কিতা কিতা। এটা sir. Do sir, tini oro chung phai souhphaimani je oro school ni manoi kma ou, computer kma ou hing je sajakmani, abo ni full details ghotona kisa sai khna rw di, hing khe omo school ni bumung tei nrao ni sinimung bo kisa rw kha hing khe. Ani mung khe Suborno Jamatia, chini omo PKC Para HS School, Toinani o klai ou o school. O school o tabuk to joto school o no summer vacation choloi tong ou. Hing khe chini school bo summer vacation jehetu choloi tongmani ba, tini kaisa department theke kaisa order nokhorjak mass plantation drive khainani bagwi nai. Hing khe o purpose ni tini school o chwng phaimani. Hing khe school o phai tini nuhphai kha tma, chini oro je grill no swbai nai, sikok rao hapmani chwng nuhkha. Hing khe chwng bisingo habwi naimani pore in the presence of chini oro Gorji outpost ni je OC rok, borok no ringwi yakhonwi chini oro school ni je management committee ni chairman, borok no joto no ringwi nai chwng tini school oro je sikok hapmani bisingo thangwi nai naimani yagulo chwng nuhkha, je kaisa pura set, mane desktop ni pura set bo khogwi tlang thangkha, hing khe tei kaisa, mane desktop ni je set tongmani aro sudu UPS kaisa khogwi nai tlang thangmani chwng nuhkha ta. Hing khe obono chini school o tini phai nai first je o incident no nuhnai wngkha chini group B, Tunu Miya da, bo phainai nuhphaimani yagulo chwng no inform khaikha, erpore ang to program ni bagwi no school o phai tongmani, a jora o khobor mankha ta. Hwnkhe tabuk jora o kuno sondehojonok bekti ba abo hai rok kuno sai de man, kuno nama rok? Sondehojonok bekti no to tabuk to chwng to phainai to omo hai khe incident nukmani ba kebo no to romwi maya kho, tobe as per je mane khaithai, prosason ni je khlaithai, bo to outpost rok ni je OC phainai nai thangkha, borok tabuk tamo khlai, chwng chini higher authority rok no bo chwng already inform khaijak o matter no twinai. Do hingkhe skang thero nini sningmung sa rigra khe hamnai. Sningmung skang rina skang wo joto no hoaing kaham. Hingkhe aini mmung khebu Biman Chandra Reang, ang khebu oro SNC ni school ni chairman. Aini para khe no Doinkati Doinung para no. Hingkhe ang hothat khe tini ano chini Suborno sir in charge phone khe ha. Sir chini school wo le sikhau ha ha. Hingkhe ang loge loge no phai ha ro school wo. Phaimo ni bsing yo no bo chini side ni grill raso ye nichoi no mane dagai ha ha. Hingkhe no hahmo ni bsing yo taoh wo jora wo chung nai nai mi computer pura set, jeta school ni kaham, baoh wo bibinno aro tamo manoi. Hingkhe abo ni tre keha part ma battery de ta abo pho no keha khautra ou. Abo mi ang jeta elaka basi no ma chaih ou, ma kchaihmo ni karon khe jeta aini bektigoto babe ang chairman sa ang le ro school wo daityo ya, ba teacher rao pho no daityo ya. Joto elaka basi jara aini bo press meet khemo nai tongnai rao no chini kaham bo ba, tini chung bono ong khe kaham khe tuisa mai nai, ong khe kaham khe chung bono rokha khe mai nai, bo to joto se chinta dhara ma khe nai. Ma hing khe bo wahai ya, bibinno tre pho no jodi se sotokor kroi hing khe kma ma pho no tong ou. Hing khe jara teacher rao to tini thanngpai khe bang to ron ya ba, sal samung ba, to summer vacation ni somoi yo mi bo nai no khaunai pho khautra thanng bo ye. Tini bo school wo town jara wo onek kaham kaham khe no 100% mai ye pass khe tongmo record school se. Abo mi phai di, jotro chung bo manoi no taha kaham khe bono chung netma bo ma khe nai. Abo mi jotro bai se ang pho chairman, bo school pho jotro bai se aini sa ong ya. Abo mi jotro ro chini jara sampha sandeh tongnai rao no pho no ma sa ou, bodeima rao no joto sohojogita ri ni thou. Hambai.